An lá speisialta seo de glúnta d'éirinig agus a gáide. Agus idir fad a bhfuil sim acha gúsa éirinig is príomhléad beannacht í na Fhéile Pádraig fehesa dó a cheola mar Uachtarán na hÉireann chuig muinter na hÉireann fud an dain. Agus cútha siúd fad gur cáide móra na hÉireann iad. Inniu a lá éile náisiúnta lá Fhéile Pádraig tagamid éirinig le céile, pe cún sin a bhfuilimid, pe localachtainú éagsúlacht a bhain Indian, tagan na fiúnta si chun cuimhne a dála mar thar na glúnta ó héal nef Pádraig or nef fatrú náisiúnta. Pe áta na minmuid cruiníon éirinig le céile chun argoltar agus ar nairacht hefer a léirín or stair cutsin a cilúra. Tá gábhlíon lana caite níos, ón mar a bhégan dún in éireann mar aon le náisiúnar fud an dain. Aig a chuirtar fandéim daunda. Íra garan níos móna riamh na lúcan a léirí agus scéal nef Pádraig a leanúnd. An de lúfártaíocht, an cúram, an cináltas, agus an cófá. Agus muid ag súl go bhfuil muid ag teacht amach an níos seo scá daracha na pandéime táid an ólas gur ceartúin mar hoci iarachta dhéanamh, seasamh níos láidre dhéanamh leis na lúcanna riad hábhachtacha sin. Tá néomháin ar muicas a ghlacha ach takeúló siúd a hUigínn Micheál persanta chun muid a cuinead slán. Agus a daibrig le céile chun tácaí nó an dóchas agus an bhisnig a crochú. Le linn an trátha ba bheasad an fandéime, dálaí mar go léir, faoin na cinntaí agus an étic ar ceart lúfártaí tóisiilta a thógáil ortha. Chana ba chur mar a laidig cuacht na coganíomhachta an buil de sláinte an phobal. Haga mar faoi deara chuna sa dimig neart rún dengna agus cúram hóisiolta an phobal chun cáir go mór lena ar meach a dhéanamh trí tréimhse dheachar agus imneach. Hanna mar daoine ag teach le céile sráidhhailse, I máilte agus I mrúchháilte ar fud na tíre chun cuidú siúd a bhí leocalacha sa an nácuid. Chúig freagart fleachúil an éirid sin ar nóige go mór a bhaimórin. Níor éar a gátha íbert ar a bhóra a dhéanamh chun glún níos sin an iad a cosant agus a cumad slán. Ba cónach déanamid dearmad riomh ar na haibrethe ar an lína thosaigh ar fud na sochaí agus na harnálacha a bhí tilteanach a methe agus a sláinte féin a chur in Micheál. Is cuma cén cuarma bheacha chun na servíisi riachtainnacha ar a mrahan ar seránig a tholáthar. Tá mid fíor bhuic dar neaspra agus dá muinter héireann a chuir leas an phobal raibh nín a grí a bheile céile ríis agus ní gandú a persant ar rinne si dé ar sa súlán go méid cuidhá díobh ábalta teach le céile inis. Níos tábhachtaí. Jenim cóhrón ó crí ríis lá siúd a cail daoine muinter a leo le linn na pandéime. Agus ba bhailm má cóhrón a theola a ríis leo inis. Lo siúd cumá, nach raibh ábalta a bheith lena muinter ar úr amáis. Nach raibh teachtacha ar an deas gnáha agus na seaarmanis chráideisiúnta a thug an sólás dúin go léir ag óir bháis ar muinter. Tá sé anna tábhachtach go na hanófií gur iach sibh praís óna deachar as an íbal sin a rinne siad. Cuirge gwifne da mar ríise sa ríseile, gur cuid riachtanach de héal an duine cináltas, tuiscint agus éinteach an phobal. Is éon cadrah déana cutine tá tocad an wath phobal an gné bun riachtanach a nascan ar bobal le céile agus is bunús na fíorphoblaach de é. Nach trúinach bhfuil na lúcanna seo ag críal ar sarántaach daunda. Hánig scá brón ar an daun agus an méid atá ag tálu in Uachtarán le eáil agin.
Tá ólas agam go bhfuil bá ag muinte na héireann agus éireannig ar fud an dain, gach duine atá ag follint an furéigean seo, atá doglacha, míomharálta agus é córach. Seasa mis le céile, cólúdar a bháin, muid gaelta agus aireacht cuitin agan. In lúfartícht le muinte na Uachtarán agus iad ag strácáil chun an ceart atá acha marachtal go sláán sáháilte a hosant. Tá in go léir, muintear an dain ar nuhanna a ádú agus in éileh. Go mbeidh sas cog, meas ar an dlí idirnáisiúnta i le sa bháltacht agus sláánse. Go dar an ggófií saidúí na rúise amach agus go na cóirí ag sláándáil, do hir atá crógacht manach agus tíorgra léirithe aici. Agus túsá corrigan le glúiseach tríalach i dró dá nua ar fandéime. Tugam is linn na ceachta na tábhachta a dálaíomar agus an cuimhne bhún ar an umpar in spráideach a hanacamar. Agus ar an tlí ar féidir leas a bhaintas chun tacaí níos fearr agus níos cuimsí a cruthú. Legan cóbhacht den géileagar a chur fáil, a gheascíonn gearcéiméróide na líne mar hampla. Dána clín le mór principal dhearabhú ile cuitin ceartan an duine, a deirn. Garbí duine dúchas agus ceartana có anana bunúsacha, gach baldan cinna déine a bheith aitheanta is bunlais an tíirse, an ceartas agus an tíocán ar an dain. Ná déanamis dearmad go brá, spridneh Pádraig agus ar an mína bhí aige, na hathracha pránacha a bhí ag teastáil a dairi sé. Agus an tábhachtú bhaint le dain níos fearr a hallú agus a cruthú. Ánig néad Pádraig go héireann mar stráinséir, mar gheoraí, mar imarcach, dáag sé aireacht, hábhachtach agus fláthú a bhúnlaigh tácha in Ilian seo, agus séaltan a lónta a bhí le tíocht. Tugam is chun cín an sprid fíl sin, agus tugam is aitheantas dar I blagáide don crinne mar saránig an dain, agus an dúlgas atá arann séasa fi ggóla siúd, go léir ar fud na crinne atá leocalach agus ar an nácuid. Bhain fíor hábhacht le lúcanna ón cóir agus an cuaram madar le sláánse ar go saránach, agus muid ag dul an lec go héfachtaach le dúláán ón coronavírus an seo in éireann. Ba ceartún seo sa bhleis na lúcanna seo sa bhaile agus a bhd an ónardúr. Saíonn siad agéin agus teoranacha agus cuirann siad ar gomas seasamh gúlan ar gúlan lo siúd sa dain. Itá mhuéile arbrathe, atá fós ag fallint éfachta déana na pandéma. Is cuid ritáfachta cí, ruchtan iliach chorm ar vaccinaí dar dred in aig na pandéma. Ina cheanta sin a henín si ar néanacht cuitinse a cenglín le célam muid, agus atá có riachtanach sin, agus muid ag crothú dain iticúil. In our nán idir splách ní mór dúna ghlacha gur tros fada lehan atá I dros na pandéma. Agus a fécin chuige go sricamid ón cean cuasa lena céile, gan náisiún fóca ar gúil. Ní mór dún freisin an sprid sin a bheith Pádraig don nádúr, agus dilgnéthachas a ant. Rud atá tábhachtach do gach cuilib píosad an dain seo. Ar an lá éile Pádraig seo, ar an enimid anóir a thuairt dar né fátran Pádraig. Duine ar cuimse go héal lúpcanna na dlúfartíochta agus na déanaachta roinse. Beartam is sinna dhéanamh trín ar diamantas na lúcanna a theorig a héal a anúcan. Tá buntáistí agan, is éasca dún ceangail I dhéanamh len ar muintear lehan éireannach agus leis an ilumid daoine a bhfuil cádras aca le éireann. Glacham is freisin len ar ról mar tharránig damda, agus leis an bhreagracht atá orin aibrú len ar goch heránig ó gach ceann den dain, I gcór dain níos fearr, níos gorrama agus níos cuimsí a crothú.
Agus even a gian van ús in Afric mar hapla. A be an tahur a roges cúsleis. Ag teachtar scannain, tá mid ag éiste go rís leis an gaint faoi cogiacht. Tá siúnscan na harmála, ag ídahar nach fan I fatas atá páistí ag fáil fás agus cuiblintí ag méadú an tám go léir. An lá éile Pádraig seo, beartam is spéis agháil I ggóir díon cuasa na siocána in our sail. Agus muid a cilúra lá éile Pádraig fehes a dó. Gwym las san agus siocánta ar a siúd go léir a rainan an tilion seo. Na dini sin éireann ag iad da thara amrathe nó a sínsir, pe áta bhfuil siad dan. Agus na go heránach dánda sin, écan áthas féin, mar cáirte bún déireann. Berbanacht is buin teanamh as an lá.